Hello guys, tuchung pa hi Smule a track hilou le karaoke upload jidan hin vet kit diu ahi. Amasapen in Play Store a lut in lang Hacker Keyboard mama chu Star Maker a bang ki download in lang, na ki download sa jong le kikoi dan in. Chuphat le Smule upload song tin hol in lang, na mu phat le upload Smule hin lut in lang. Hilai sign in dan hi Facebook hen lang, Google hen lang, phone number hen lang, na ki sign in penpen chun tuin log in kibol in. Aban le, aning thum khu na ga meh ding. Chuphat le desktop size a na ga koi ding. Na koi jou phat le select audio file a na lut ding, phat le file manager langa MP3 ahilou le track na upload got chu na hol doh ding. Hichu na mu phat le na select ding, na select jou phat le upload file na bol ding ahi. Ting a title a alamin koi in lang. Alamin chu na koi jou phat le, aban le artist ahin, alasapa ahilou le alasanu min koi kit in lang. Hiche alasapa le alasanu min chu na koi jou phat le genre ahin, gospel la na upload le gospel ahilou le Christian tin koi in lang. Hinla love song na upload nam ahilou le pop na upload le pop koi in lang. R&B song na upload le R&B koi in lang. Metal song na upload le metal, rock hile rock, love song hile rock, love song tin koi in lang. Phat le hiche tag ahin, na dei diu na kikoi thei, ken alhangpin Kuki song ahilou ti hin ka koi ji in ahi. Phat le aban in select album cover lut in lang. Album cover ahilou va le lim dei khat chu kikoi jeng in. Chuphat le continue bol in. Hiche na bol jou phat le notes langa na lyrics koi chu kilah doh in lang. Copy bol in. Copy na bol jou phat le lai hin paste bol in lang. Phat lai hin a lyrics sutoh in. A lyrics jih khel na nei a hung le kisuhtoh in lang lai hin. Chuphat le lai hin bar ga kai suh in lang, cha input method na hin Gboard na kon in Hacker Keyboard na koi in lang, phat le okay meh in. Hilai duet bol di dan hi a le singer 1, singer 2 akipe in, box akipe in. Anoiya khu, singer 1 pa khun asah ding phat le select na bol ding, singer 1 pa box lang khu select na bol ding. Blue hiti tan na select jou phat le. Singer 2 pan asah ding phat le ama khu blue na select pi ding. Singer 1 pa ding khu blue na select pi ding. Adehset na duet kibol ho, numei le pasal sah ho khu, pasal in apat ham, numei in apat ham khat na le. Example a pasal in apat le, pasal pa singer 1 lang pa khu select na bol ding. Numei in apat le, singer 2 lang khu select na bol ding. Hiti chu na bol suh peh ding. Asah khom na hon khu ani ni a select na bol ding ahi. Hitia chu duet ho na sem toh jou phat le, lai hi language of lyrics hi English a na koi ding. Na koi jou phat le next na meh ding. Jou phat le bar na kai suh ding, bar na kai suh jou phat le down na ga meh le, la chu ol a hung kipan ding ahitai. Itiham khat a suhkhel bolkhel nei kha le, hilai hin le lut in lang, lai redo timing, hiche ga meh le chun redo timing kiti tin, hiche na ga le bol a. nabol khel chu nakisuhkhel. Itiham khat a nathah bol nom a le, le restart hi naga bol le a le, la yes hi naga meh a le, phat le bar naga kai lha a, show hacker keyboard nakoi kit a le, tai restart jeng thei tai. Hitia hi a track toh ala cheng nasuhtoh chet ding, nasuhtoh jou phat le next nameh le, generating segment hung kitin tin, chujou phat le chun, is this verse ahilou le chorus kitin tin, yes or no chu ahi dungjuia yes or no select napeh ding ahi. Chuphat le save nabol ding. Nabol jou phat le, okay khu gameh le chun, Smule apps langa nahin pui ding ahin. Chuphat le, alasa min ahilou le, ala min a nahol ding. Hiche chu search nabol a namu phat le, sing a khu nalut ding, phat le aban le solo a nalut ding, aban le start nabol ding. Chujou phat le nasah jeng thei ahitai. Lai nahung lutna ahile, kei account hin ven lang, follow nin bol in lang, 110 la ka upload tan hichu ahi, nadei dei nahung kivet a nahung sah ji thei, kakipah e.